Минең ҡоштар, юлдар сыҡҡан һайын тәҙрәм төптәренә килегеҙ. Мин айырып төбәп саҡырмайым. Барығыҙ ҙа миңә бер тигеҙ. Тик ҡурҡмағыҙ, минең ситлектәрем һеҙҙең өсөн күптән тарайған. Ҡошто бикләп аҫрау ғәҙәттәре үҙгәрҙеләр һеҙҙең ыңғайға. Осоуығыҙ, һайрауығыҙ һеҙҙең төрлөгөҙҙөң ине төрлөсә. Кемдер һайрап үҙәгемде өҙҙө, кем яманы хәлдән килгәнсә. Ҡайһылары һайрап тороуҙарҙы хуп күрмәне минең кеүеккә. Бәғзеләре аҡылынан яҙып, осоп инде үҙе ситлеккә. Хәйер, әле быны иҫләүҙәрҙең тамсыла ҡалмаған фәтүәһе. Һәр кемегеҙ иңләйҙер күктәрҙе, әрәм итмәй осоу ҡеүәһен. Зәңгәр күктең сикһеҙ был даирәһе азатлыҡтан башҡа ҡоштарға әмәлдәрен бирмәйҙер, күрәһең, үткәндәрҙе иҫкә алырға. Һорамайым минең исем менән һәр бер йырығыҙҙы башлауҙы. Йырҙарымды хәҙер үҙем теҙәм. Тыңлай торған ваҡыт ул уҙҙы. Әммә бер мәл тапһам әгәр йәрҙе, бетһә тормош яңғыҙ айырым, бәхет юрап, киреп күкрәктәрҙе, берҙе һайрағыҙсы, ҡоштарым. Минеңһеҙ ирекле ҡоштарым, минһеҙ ҙә ситлекле ҡоштарым.